Je tu ďalší diel série Nemecký zjetý. Som v kapitole Základy 2. Wir sind Männer. Sme muži. Die Männer. Muži. Die Männer. Muži. Ženy. Die Kinder. Deti. Wir sind Frauen. Sme ženy. Die Kinder. Deti. Die Frauen sind gut. Ženy sú dobré. Muži, Männer, die Frauen, ženy, sme deti, wir sind Kinder, a posledné, sme dievčatá. Wir sind Mädchen. Perfektne.